Olu hambo luqale ngo-2018 ngethemba lokurhwebesha abatyali zimali ukuze kuhlume uqoqosho. Umphathiswa wezorhwebo umnumzana Ibrahim Patel uthi eli phulo lijonge ukukhulisa amacandelo ohlukeneyo kuqoqosho kwiingqungquthela zangaphambili. UMzants'Afrika wafumana amazwe azibophelela ngotyalo-mali olufikelela ku-R775 billion noluza kuxhasa amaphulo otyalo-mali ali-152. Uzokuthi ngoku sekugqitywe amaphulo angama-45. 45 projects have been completed. By completed, we mean either the factory has been built, if it's been a new establishment, or if it requires a massive refurbishment and expansion of production lines, then those have been completed. The machinery has been procured and it's been installed. Urhulumente uthi uzakudandalazisa iinkcukacha zokunceda bezoshishino ukuba baqhube lula ushishino lwabo. Government will also share thinking around red tape reduction and reforms under Operation Vulindlela will also be discussed. These initiatives are important catalysts for raising the level of investment. Nangona kukho ingxaki yokungathenjwa kweli lizwe ngabatyali zimali, urhulumente uthi uza kuqaqambisa izizathu zokuba eli lizwe libe lilizwe elisulungekileyo lotyalo-mali.